Llofgwrchiadau Brennig ar enillydd Goron. Sut ti'n teimlo? Teimlo'n ryddhad bod y seremoni wedi gorffen a bod y nerfau wedi gwella erbyn hyn, ond teimlo diolchgar iawn a bach iawn. Felly mae'r dy waith yn sôn am dynes sy'n mabwysiadu llwynog. Be yn union ydy symboliaeth y llwynog a be mae'r stori yn mynd ar ei ôl? Wel, y thema eleni oedd cymodi, felly ni am sgwennu am fenyw yn gorfod cymodi ag elfen eitha trist o'i hanes personol hi, a mae'n neud hynny trwy fabwysiadu llwynog. Mae'n dod ar draws tra'n cerdded o gwmpas caeau. A mae'r symbolaeth o'r llwynog a be mae fod cynrychioli'n eitha amwys yn y stori a fi'n creu hoffwn i gadw e fel ni, a mae'n ei darllenydd i weld be maen nhw'n meddwl am ffigwr y cadno. Faint o ydy'n bwysig i chdi felly bod darllenwr yn tra ti'n darllen pethau, ti'n gyda hun, gwneud y syniad o dy hun fyny am bethau? Ie, ydy fi'n credu, ydy. O'n i ddim moyn egluro pob dim a wneud pob dim yn amlwg. O'n i moyn yr ymdeimlad bod rhywbeth dan yr arwyneb bod i darllenydd yn gallu mellus yn hwyro a wneud y hongli yn ei ffordd nhw eu hunain, dod eu hymateb nhw at y stori. Felly ti'n astudio'n Brifysgol Rhydychen? Ydw, ie. Ti'n gwneud Saesneg yna, sy'n hwnna'n mynd? Mae'n iawn, diolch. Mae aroliad yn dod lan cyn hir, felly dwi'n adolygu'n ffyrnig ar unrhyw bryd, ond gobeithio fydden nhw'n iawn. Ti'n meddwl ni wedi drio eto flwyddyn nesaf, neu yn y dyfodol? Falle rhywbryd yn y dyfodol, hoffwn cystadlu eto yn yr Eisteddfod, achos mae'r profiad bod yn un mor wych, ond ie, sicr.